Abeg, make una no vex, eh? I just wan ask one question. This yansh wey all these girls dey do, eh? To do the yansh don cheap, abi all these surgeon dey do promo? Because if na the way dem take start do the yansh, wey we dey hear like 20 something, 17 million, you know, 6 million. If na so people take dey, na be say money full this country. Because the way girls take dey do the yansh now, e be like the yansh just cheap. E be like say na 42,600 na dem take dey do this yansh surgery now. And make I advise una wey dey do surgery. As you dey do surgery now, dem dey book you like who dey book artist. You dey fly state to state, country to country. Any hotel where you call your name now, dem know you. Na only you dey enjoy o, you no call family members, you no call your friends o. Nobody dey vex o. Try dey save money o. Because if your yansh fail after like 10 years, we no wan hear say you no get money to take treat am. When you dey enjoy now, so you no come social media call people make dem follow you enjoy. No be say when your yansh just fail, you no save money to treat, you come come social media dey say family and friends abandon you. Now you don abandon everybody o. Then all this surgeon, if the yansh just cheap, make una tell us. If the yansh just cheap, make una tell us. Make we begin dey help una now, because we get many people wey dey street wey wan do. Because e be like say this yansh now na 42,600.